ya es asfixiante la crisis que vivimos. Cuando empezamos la comparsa y diseñamos el disfraz, pedimos presupuestos en los chinos. El chino hizo su cuenta y nos puso un ejemplo. Te hago el folillo, el decorado y te cobro la mitad. Y te lo monto en la mitad de tiempo y nos vendió un megáfono que nos pegó un buen susto. Y cuerdas para puntear que dieron un disgusto. Fui a la tienda del chino a reclamar, pues se pudo cargar mi tiempo, mis ensayos y mis esfuerzos. Pero me dijo el chino, yo no le respondo por tus defectos. Lo que tiene que hacer es ensayar en septiembre y no dos meses con todo un muerto. Si mi sino pone la mano de obra y los materiales me los pones tú, yo trabajo sin descanso y a deshora, y en las noches te diría media luz. Déjate fuego el cemento, vida mía, que te voy a hacer un chapú. Yeah.
más bajo el látigo de nace un tomador. Mire a la ilusionista, ama de casa y artista que hace magia con una familia entera. Saca mamá, niña, el buchero y la mitad de su chistera. ¡Todavía! No se pierda el mentalista, estudiante inconformista que con más de 16 carreras se levanta con la mente un futuro impertinente que por más que haya estudiado nunca llega. Y por último el forzudo, un parado pitotudo con la fuerza de 20 salsones. Saca fuerza para seguir y para sobrevivir sin ilusiones. Más difícil todavía, no señor. Más difícil y dificilísimo. Más difícil y difícil, mi difícil y difícil, mi difícil y dificilísimo. ¡Chimpón! Siempre pagamos lo mismo, siempre pagamos nosotros. Siempre pagamos los mismos payasos, los platos rotos. Pagamos la luz, el agua, el ocaso. Pagamos la hipoteca, el seguro, coche, aplazo, el café. Pagamos la leche, la bombona. Pagamos la alegría, la pena viene en soda. Pagamos bodas, bautizos, comuniones. De la enorme descendencia que parieron los borbones. Pagamos con sudor, con dolor y con llanto la puta crisis que crearon los bancos. Siempre pagamos lo mismo, siempre pagamos nosotros. Siempre pagamos los mismos payasos, los platos rotos. Pagamos los sueldos de políticos que mienten y pagamos la vida que pierde la conciencia, 0,7% a la iglesia. Pagamos ayer, pagamos hoy, pagamos hasta el lobo Pela de Rajoy. Con todo lo que tengo que pagar, me explica usted cómo quiere que llegue a final de mes. Siempre pagamos nosotros, siempre pagamos los mismos payasos, los platos rotos. Revolución puede hacerse cantando, que la fe resucita cantando, cuando no hay esperanza ninguna. Mi pueblo es casi feliz porque un pueblo le canta, aunque su mal no espanta, lo disimula. Una revolución puede hacerse cantando, no de qué. Llega más hondo que una vara y cuantas más voces disparan, más se acerca el grito al cielo. Y a los que cantamos con el alma en la garganta, los que ordenan, los que mandan, no tienen miedo. Mi revolución ya suena,
Han dejado todo ahí, han venido pegando fuerte. Esto es cuarto todavía, ¿eh? No, porque tenemos mucha ilusión por cantarle bien a nuestra gente. Entonces, pues venimos con fuerza y ganas. Y todavía queda, ¿eh? Todavía queda ahí munición. Por eso te iba a decir, digo, ¿esto qué es? Que esto es cuarto, es un paso doble que ha pegado mucho. Antonio, felicidades. Gracias. En ese segundo paso doble lo habéis dejado todo, ¿eh? En el segundo paso doble en toda la actuación, Miriam. La verdad que teníamos muchas ganas de soltarlo y bueno, ya ha visto el público. De lujo, de lujo. Además, que es un gustazo cantar con este grupo, Villa. Esto es un bastinazo. Se nota que sois todos como una familia. Eso se transmite también durante la actuación. Sí, el ambiente es muy bueno. Yo creo que eso en la actuación se transmite, ¿no? La complicidad que hay cuando te mira con uno, con otro, es bastante importante. Yo creo que lo que tú sientas es lo que emana, ¿no? Y lo que transmite a la gente. Y hoy por fin hemos alejado al gafe de la mala pata, Antonio. Ni cuerdas rotas, ni megáfono. No, la hemos partido antes que partiera sola, la hemos partido en otro. Pero bien, un detallito, tú sabes. Todo el mundo le había sacado el chítaro del perico y, coño, lo ha pasado a nosotros, vamos a sacárselo a nosotros. ¿Cuántos cuplés ha sacado el perico, eh? El cuplé.